Katu kat ningut kinong shong shnong ka mau rapat ka bahap ha mau sram East Khasi Hills District haga khat nyau tarik rempang arajar arpon rio lingba ki lat pathai khubor kila kenno bauba kermen shang diar urang ba shnong jongate shnong udai ubale donbor hakiba bon ki kam haba pens ngau ya kanie sikilat pathai khubor hasilong press club nakaliang uba pensong dor sang diar ulong bauteu rang ba shnong ulapen kinrea jubor ya ka mau rapat lower primary school syaka yeng dor bar ka shnong hakaba ulapen pau bakane kadai ka bamla ban pediang ulaken no bakadai ke kambam sap urang ba shnong da ka biyo subut barupa Peter Sun usap inspector na ka office traikam ke district school education officer DSEO East Khasi Hills District. Nolor kata ulong ru bau new rang ba shnong ulek don bor ru hakiwe ki kam shnong bat kan ni kalong ka aka ka bamla ban priang bat ka bapen ngausi ya ki nong song shnong kawi kamat ka ba kata kadai ba shift no ya ka maurapat lower primary school syaka yung ba namar ba kaying ba holi kamdai ka kaying school ki kadang but kadai gitu shift do hati dia yang batu kita juga office for SDO office, SDEO office di DI. Kemudian nanti kita berperok pada rutan. Nanti donwi officer, nanti office SDEO, ubah lali ikam kita penjar ya morpat ubah dari school. Namar bah kecil dia yang jauh, chief no dari school, but penkelah, but change ru ya yakinong nong shed. Nang ta hakajing du no yo windmill nang tadi hakajing du ya babon mak kijing metoy kawi kalong ba kajing du ikna ikot isla apo CRC ta kawi di kamat di mo nikum ki nong snong ko morpat ni pasha jure kene namar ba kamorpat ka dorbar hol morpat kamdei ka ying kamdei ke ying school kamut ba kene ke di kajing le asap kajing le bangsa jong urang ba snong bat kini bat uni master P sul ubadi USI jong ka office SDEO te habai dei bat kene ka kam nakali juga ka school kya ba namar kajing du jimentoy ka school kalong ba habai dei bat ya kajing mo ki umba mundi ka nagas kim DGM kimyo namar ba kaladon ka jinglong ta bat ka wede ka jingdu yaki ka ta wade ka yaki kena bandage toilet namar ka umi kalong beri essential for us especially for the student tadi nak takadaw ba ngal su kya ba wede kan kam kum pinong susnam bangiwan nanti takamensim ka ba ni snook kya niwan hani ha office chupi tanam takakam but very sure nak takakam snong idan bon ki kam snong ki ba uli urang ba snong uli dan bor ki pai pa po snong tina kita kadaw ni hari kisni kan tak basyan very bat ki baju uni USI ama pun sin uli ni ki kam ki ba mi happy dena tak kadaw ba ni dak sur ka ba kapas kami dekesur dakawi kesur ni dawa naka sarkar wa dipet ya ka education department bayau ni officer uni ba pisut Peterson USI dei ban welcome order ikum kini kijat nama palai bakakta ya kena kakta ya kulai darwi dei nama kata kada apa ni dawa ba sarkar lembaga ka education department kacim but action ikum kini kijat besar halor ka jingle donbor juku khamtam ya ki jaga kita khamtam akaba ulawan ra ya kenika recycle of plastic factory te haba ulawan ra ya kenika factory ni ulalum me kedorbar kata kedorbar nakaliang jungi ki nong nong ngim yohun satya habang ngim yohun henry lasdang ban dakaba halla hakabaya kran atau jongka takadorbar te hadin kata ngi naklen jungi ngimhun kunta ni la ya ong ba nginum bedang ni tani ke jingle jung kani kadorbar ban ngimhun te kunta
ngilami sesendang hadin kita bat laong ba itu kiba mi bat itu kiba san kita kedorbar fan double di kata ketika kebau berngam de kunta na kalian jongi ku kirim shnong ni penremjur ya kejile don bo jong ne rong shnong de jong shnong jungi kamor pan de kunta sa kawai pan kaba hadin ba ni ku kirim shnong haba ni idon kajing ker sainal apo kasnong jungi kunta ladon ibat ding henry na kalian jungi ngilale bersange henry hadin kata nama bah kasnong jungi haba bansin ya kiding melalui kimau na po jong kalau no snong ini beletip pajba badalum de derbar hari habangi kum kipat ba ngilale bersange penban la sakharap yangi bangi tu mengi yang kita gidin bat la FIR yang ni kumba rangut de kumta na kalian jungi misusi bat ni penpau di susi namar ka jingle jung mer musnong tang kikam ki bom jongnia here ya kinong chuchnong ulalet ban bet ha ki bo jung ka apa police department de kumta ha kan ni kupor ngakwa ban ong ba ni perdam jur ya ke jingle don bo jung mer musnong bat ni kerpan ya ki beri pet ya ki kam senong kam thau na kalian jongi ilabu ya ki kat Islam atau district council ba kin pet nya bat ni kerpan ba ki dei ban pet nya bat dei ban weng mador yang ni ro senong ki jaka ni ngilong ke jaka rajlan de rajlan de haba kalong jaka rajlan de namar boru na kalian jong kahima ngila dep mo kajing hiring ngila dep te hari ngila kran ketu kasni ba kum kirang basnong kim don bor lam dayo jingpit na isim ban skut ye ki jaka jong karadlan jong kahima te di nak kata bang na dalilai ngimsya namar ngiskutu baladangi ailat ni kum kipat pa kan ya tengku bat kijaka jongi simet te kuntangin sadu ya laki beri siap jongi te kuntangi na kalian jongi putba dei na kita kedau bangi sa ngimkwa banwala ya kan deka kataka recycle of plastic factory te ba de hentakin ba ya tengku bat bun baulale tempur ne urang basnong ha kikam jaka puta bat kikam kibaya day bat ha kimlang salah kini ke school amor pat hasnong morpat ni omdon school snong nadu menswa south house nan mentala south house ne tami e unjudon school snong show namar ba ya kini ke school la IT hi kita ke snong sha urusiman ba strictly simili ban mentahi nadu kata kapor por menswa la IT ke school ha urusiman but ila penyan ni TMC nadong sedang bat ke school la bagi pe ko snong kaki ba bat kidon ki kena na kali ke school ki papas ki exam nunggu dia po JNB ki papas ki exam ki kalau long pe boda ke school no kendong mekenaru ngisi sorong mo si pentak bakala kidon ki kena ba mi challenge ya ki exam joka central government ti de namar kita kedau ba mentala south coast nestam kini ke school mau pak lower primary school ba ini I try di school isna ke business school isna ke chicken room baksya ya ke diksyat na tahu kita nak school nasna hi ke jaka usinan kamu ketika try je kata jaka Hendri namar ba ketika le arsa bamsan jong orang basnong bat kini ki baduni ubri office jong ke SDEO ba Peterson di namar takadaw bakah sta bukan ni bat benta ka jinge isya ki kena dan habedi ko Islam ka umba mundi ba pli kimio umit temil ru syai kibu namar ba kishif ya kani ka school sya ka yung dapat tuan o sya yung dapat hol sorry mo sya yung dapat hol kamut isula da kabor
Isulah tak apa. Jadi nama tak tahu ba, kau mengenal trend Malaysia mat ba, ya kau gini kerja officer. Bangi kau ki, kebaik kebangangi kebangi, mengidawa direct. Ini SI officer, ban harshikina, nama penkelumar kena. Tang penkelumar kena, penkelumar lu tentang sidang. Kadang deh, kawai kejengja apa balai bersejak ni, balai bersami ni. Kadang deh bersyutai ini di trajur ke sekolah, strictly sekolah bahikan ya ke sekolah. Di hadir nangta, kila chain. Kila penkela bagi KMC. Kata kejengbat jenguru dusiman ki penkela nasional. Dah kaba kila asap kila bangsa jeng kini beri nanti po office kia. Ti habai dia kini nak kalian juga office director nak kalian juga ngamtip ni kitip ya kini balasih. Nanti dia nak takada bagi pesyah ke media macam ni. Ba nak kalian juga office director dia bal tuklar ya kini kakam. Namar ba Lakunu kaying dapat kamdai kaying school. Namar ba kamdai kaying school nomor katum ka tum. Bat na uni USI naka ni ka building bala yo jaka syat yo midmil mentapat kelas susah rahang gitu. Ti nomor kata kelas susah just school ro kisah haying dimu orang basna. Takara nomor kulai ba kalau dan kini kajing, shalai don buat, shalai jubuat. Di tangkatai, bedi kata. But lihat mo, apa ini begini kajing thung ini nungkai. House nama ada kendai. Nagaliang itu office kila apply, bandi bantono dia kena tes. Nagaliang ini bastrik kita tay leble, but hadin baki kadang kini ke corruption ke office nagaliang itu senang. Teki pensengi ekane. But they mean sound tarik jung uni ubenai bakila entho ini exam but kiba tho ini exam kidai tang kimduna ya kesikongun kiba tho ini exam kemut ba ulang utung bai ko abit bantungi kiba haying besan juda ada ni kerpat na kalian juga education department SDO office ba ya kan ka kam bantung no hikai ako kamor pak no primary school dei ban sange shwashi ko kat ba om palam pun bai kadawi kata kata le ada corruption ko ta kerja tu jumur juki kata hajik syada di ba penkela ya KMC makna de kai ta school bala ta ke beli ban ras derban matkawi hi uni urang nasional dai useng school simati makane ke school ai kateng ke syarat red boyo ya ke skim na ke skim sarkar bantei gini ke school bat menta ka kala ban kaying syong besar di bre kum kaying wai. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam mengibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat akabatau bha. Kam kata ika dur jengki marbam kajing mat lani ka rukom syed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Kan nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.